You know you are crazy like me. Can you shout? Ewe. Kweke yo. You know you are crazy like me. Say yeah! Hey! Tell your neighbor, say, "God go bless me pass you." You no dey tell am well. Look your neighbor, say, "God go bless me pass you." Tell am say, "Neighbor, say if you no take time, you go be my driver." Benin, make some noise! Hey, no be small thing. Yeah. This. Oh yeah, e don do. I hear, I hear. I hear, e don do. Oh yeah, wait now. Na joke I wan crack. Wait. Bros, reduce your mouth. It's too wide. Reduce am. What be your problem? No go swallow that girl head, oh. I know. Na so. I dey tell people, first of all, let me just thank my daddy. Thank you so much, sir, for bringing me. Na from Warri I dey come, so my blood dey hot. As I enter the town, I say, "Yes, Warri no far from Benin." Any I be, Ogoro go jump. I tell them for Warri and I go talk am again. How many of una know say if na by wetin we dey chop, na person go take dey be winch? Na it all of us for be winch. I go explain. For Warri, you know say dem sell banga rice. How many of una know? Gesmin Street na I stay. E get one woman wey dey stay almost Okofa. The woman dey sell banga rice. For small, we chop this rice, no be play. If this woman wan sell this rice, wetin dey end am? Ogwogwo, ogwo, yo, yo, yo. Ogwo, awa, de, ru, ogwo, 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 yo. For rice, oh, rice. Na be music. The pikin go dey for back, dey put ko, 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 ba, ba, ko, for rice. We chop rice. I chop the rice from small, reach like 10 years. After many years, now we hear say the same woman wey dey chop her rice confess. Say she na winch. Say the rice wey we dey chop, that oil wey we dey see, na human blood. As we hear the confession, na there we start dey look each other. Say, "Guy, how far? Abi we don be winch?" That's how we come dey suspect each other. You know say the way you dey behave sef now. Now make me dey tell people, God don bless us, strong head, Warri boys. You no dey possess like that. Na only Warri na winch go confess. The next 3 days, boy go still go toast that girl wey confess. Dey ask her say, "No worry, how na meeting dey?" Ah, how that place dey be? Warri boys. But we are here. Now let me dey tell people. People dey talk. Me and my friends just dey talk now. I say, "Na only Warri. Last week, dem thief police Hilux. Police park motor go, wan go arrest armed robber. Dem arrest armed robber. As dem come back, dem no see their motor. Now police come dey explain. We park here. The motor Hilux brand, e be like this. E no dey waka well, e dey bend." Dem say, Warri. I buy egg roll for Warri. I open am, I see garden egg. I dey tell the woman, say, "Wetin garden egg dey find for?" He say, "Na so e be o. Egg na egg o." You dey hear that garden egg, e even big. Last year, December, because the way things dey rough, some people dey kill goat, some kill cow, some kill fowl. The ones wey no get money, dem buy egg. When you ask the question, "Why you buy egg?" He say, "Egg. Na fowl dey inside. Full fowl." Na im dey the egg. Full fowl. Warri na Warri. Only Warri na dem go thief your fowl, use am cook soup. Call your pikin make come chop so that when you swear, the swear go kill everybody. We know we dey do am. For Warri, army tear one guy slap. Na then I know say get the way slap go touch you, your brain go format. As they give the guy, bah! The guy walk enter filling station. He come dey for queue. If any motor buy fuel comot, the guy go move. As he reach, the guy talk, they say, "My brother, wetin you want?" The guy say, "I want buy fuel." They say, "Where your gallon?" He say, "I lose the tank." Slap. Na Warri dey tear person slap. After the slap, the guy start evangelism. As they give back, bah! He just look one guy there and say, "My brother, you need Jesus." That one say, "Which Jesus? The one wey I get. Come on, come on here." Lagos, na they slap one guy. That day I know say get the way slap go touch you, you forget wetin you dey talk. The guy na conductor, he dey shout o. Mile 2 Estate. Mile 2 Estate. Mile 2 Estate. You know say Agbero, their hand dey move. Mile 2 Estate. Na him hand go hit army man lip. Twa! The one go tell am sorry, say, "Ah, ah, kí ló ṣe ọ́, súnmọ́." E mean say shift. As he do here, yeah, slap. Follow the hand come. Wetin we hear na ta. The thing loud wey be say all the motor wey dey pass on road, all of them mash brake. People come stand dey ask themselves, "Who they slap?" We need to know who they slap today. Who they slap? As the slap touch the guy, the guy just quiet. Waka go where him boss dey. Come hold the boss. Wetin we hear now? Mile 2 Estate, Spain. Mile 2 Estate, Spain. We are telling us say craze people plenty for Lagos. I just see one guy waka enter the bus, sit down. That one see the shadow. Mile 2 Estate, Spain. The one wey dey inside say, "My brother, when you reach Egypt, drop me o. Na there be my bus stop o. I fit die." You love Akpororo, make some noise, eh? You know say today we get many of our artists for the house. Eben just finish tear the house. We get Frank Edward and my oga dey come very soon. Sammie Okposo. You understand? Tell your neighbor, say, "The Welu Welu master is coming very soon." I go talk am for Frank Edward front. I say, I talk am for experience, but he don comot. I say, if na by the way person size dey be, na God take dey bless people, Frank Edward for no get money. You know say Frank Edward small. He be like small pikin toy. I mean, he small, but him money long. Eh? Eben song wey dey say, "All the way." Na Frank Edward money be that o. Him money long, no be play. So no be by stature na God take dey bless people. Now let me tell you, do work wey you know say go favor you. Frank Edward know say if he go do pom join this his size, go carry pom or block. 2 days. Eh? He know, he respect himself. He enter music. Me and I don know tey, we don know tey before he even make money. So I know I fit talk about him poverty. I know what I dey talk. Leave my poverty. Mo talk him own first. Ewo. I dey talk Frank Edward, people dey laugh. My own worst. Poverty wey dey our family. He barb my papa punk. My house hungry. Hungry wan kill us. I dey come, engineer, before we do the song. Hungry wan kill us, no be play. Yeah? No be you thief am. Where our monkey? No be you thief the monkey. Na you thief the monkey now. But e dey happen. But we dey here now. I dey tell youth, serve God with your heart. You dey say, "I wan get gift, I wan get gift, I wan make am." You take no shortcut. Yahoo, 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 una say na him fast pass. At the end, you craze. Na me talk am. Money wey you get wey you no fit chop well, wetin go be the, wetin dey? Eh? make a way for you. If you no get, go school. Eh? I tell people say the time wey you take dey wait, take dey write JAMB back to back. If you fail one before the next one, do handwork, learn work. Na brain. This money, eh? When you know God, e go easy. If you no know, you go work, eh? Forget Yahoo. Forget Yahoo. Time go come, Oyinbo go come here, dey find dem come. Dem never know anything. That is all the Oyinbo dem be mumu. Some don get sense. Some dey speak broken now. So e no favor anybody. Then you wan talk about babalawo, eh? Even babalawo need help. Na me talk am. Because this babalawo wey we dey talk, babalawo juju. See, the day wey federal government say we wan put down any shrine, mo leave pastor. Eh? Julius Berger just wake up. Dem pay, dem say, "Go break so so shrine down." My brother, the juju na go wake up, dey call the priest. See, dem don dey come o. Meet me o, I go dey after Okpara. Just na me dey tell you. No be reason this one that talk so. No be I dey tell you. Those days, dem dey do sacrifice. You go see pot. Igbe people go put powder, carry goat, throw for water. Eh? Things don hard. Things don hard. I dey find sacrifice now, I no dey see. Dem no dey put meat again, nothing. Dem no fit buy meat. Juju dey complain, "They are not feeding me. What is going on?" No money. No money. And many years ago, if Igbe people, you know say because poverty na bad thing o. I know it I dey talk o. If na by wetin you don chop now, you for don take be witch or wizard. I saw to get like 48 kingdom because no be joke o. Igbe, when Igbe dey dance that time, do, do, do. You no join them o, but because the goat and Sprite and Fanta, you go dance, go give them your neck, dem go put powder. You go dey dance, na you go dey front. As dem reach the water, Warri boys. Dem go do the goat like this, one, two, three. As dem throw am, before mami water go catch the goat, Warri boys don catch goat. You just dey see the goat leg. Warri boys don dey go. Mami water dey complain, "What have I done? Which kind boys be this? I don tire. Which kind boys?" Warri boys. But we thank God. Things dey turn around. Changes dey come. People go see me now say, "Oh, my God, you don cute o, omo." Ah! See, eh? You say where you know me? You know me where? Koko Michael. Now you dey know me. Where you go dey now? 'Cause that question dey personal. You know me. Where you dey now? Eh? But thank God for Jesus. If Ben dey sing nana, una say na joke. If no be God wey help am for music, he no tell na story before. But na God. I'm here to tell you guys, na God help am. If Ben for be kidnapper, na God help am. Eh? Sammie Okposo wey you see here dey sing welu welu, you wan make I tell you? I no go tell you, na my bros. Na my bros. I say get one Warri boy. The boy dey thief die. He thief reach yesterday. Be say one day for him birthday, dem buy am cake. He say, "No worry, carry am go. I go come thief am. Go keep am, no worry, I dey come." I dey tell you, anything wey you dey do, do am well. Check yourself before you do any work. You know say you get this kind hand. How you go tell me say you wan be goalkeeper with this hand? How? How you wan take catch ball? How? Eh? If you get this kind voice, how you doing? No do bank work. E no go favor you. Na armed robber you ought to be. Huh? Only this country now you go see policeman with bow leg. Policeman, kobo leg. Stand like this. Attention, toi, artist, toi. Make I quiet before policemen go beat me. You know say Nigeria policemen, their blood can hot. Na so policeman see me one day for Lagos. He say, "Park! Park!" I dey trek o. Say make I park. Na me sef I park. E remain small. He wan tell me say hina light. Eh? For him eye, I be full motor. Now let me dey beg people, I beg. Igbo, God no create us make we dey smoke. To say God create us make we dey smoke, for get exhaust for back of our head. Eh? One guy smoke Igbo, Ukwala Igbo. As he drown, him head knock. Bwa! Only one come dey like this for road. Him friend come dey tell am say, "Ah, ah, Gennaro, why you dey dance? Where you take dey hear music?" The guy say, "Look, music everywhere." Him head don knock. Where he dey, dey dance only one. When this guy dey go house, person wey be say na him open door comot, come see he dey dodge, enter him own house. Open door. Engineer, are you ready for me? Mo just do this one, then I come out. Are you ready for me? Make I hear am, huh? Make I hear am. Look your neighbor, say, "Neighbor." You no dey tell am well. Tell am say, "Neighbor, I go get money pass you." You no tell am well. Say, "I go get money pass you." Say, "I go get money pass you." Louder, louder, make I hear am. Louder. I need to hear am. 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 I need to. You need to damn your way out and give God all the praise because Na so, na so, na so, na. I just want to share my testimony. Love is a post, but I don't. Very simple, eh? You say, "I tell you, I tell you, I tell you, I tell you," say that. "I tell you, I tell you, I tell you, I tell you," say that. "I tell you, I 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 tell you." Very simple. If you know say God don bless you, make you dance. DJ, bring it down, bring it down, bring it down. Engineer, kill am. Kill am, thank you. I like your suit. It shows say God dey work on your life. This guy wey dey go for, na oga be that. I no push you go away, dey behave like craze. Eh? Other people dey get vein. Dem dey get vein for better spot. You get vein for eye. I know. Make I just talk some because me I wan dance. So no need to sing. My oga just go do down, make I just dance. I ready come today. We go. You say? I ready for you now. I do this one, I waka comot. I go one church. House on the Rock for Lagos. Dem make announcement say, "If you know you are a cripple, this way. Deaf and dumb, this way." Why? Dem wan give cripple half bag of rice, deaf and dumb, full bag. As dem make the announcement, come see cripples. If you see people, people dey shuffle, dey go come. So people get different, different waka. One guy just stand up, doing hand like this. Waka dey come. Now one of the ushers say, "Ah, ah, my brother." Dem say, "Cripple." Now the guy say, "You blind? This hand straight?" People leg bend. My own be like this. You say, "I no understand." So you want me everywhere paralyzed before you go know say I be cripple? No be the hand you dey see so. I beg, comot for road, make I pass. Oh. Dem say, tell me say this thing. The guy shuffle. Deaf and dumb people. There's all line. 10. 10 bag of rice. Dem dey wait for them. One guy wey dey talk. As he see rice, he say, "For here, we go die here." He count the bag of rice na 10. Count the people, dem be 10. He know say if he stay for back, he no go reach am. Now he enter ninth position. Two people come dey back. As he stand, now the one dey back answer am. He say, "Baba, The guy need to fake am because the rice. Na e turn look down say, na that wey dey back say, e mean say I go fight you. The one wey dey front say, na the one wey dey for back say, ah, ah, wetin dey worry you? Why be say na my front you enter? The one wey dodge enter, another one say, ah, you dey talk? My brother, na because the rice o, we go die here. This rice I no hear so that I go collect am o. Na that one say, but why be say na my front you go enter? The guy say, no worry, I don count the bag of rice, na 10. Na your side e go end. That guy wey dey back, na him no go collect. Na that one say, ah, ah. He say, no worry. The guy wey dey back no dey hear wetin we dey talk. Na that one answer them. Who no dey hear wetin I dey talk? Oh, because I quiet, because I say I be fool. I no understand. Una wan shit me, abi? Everybody wey dey the line, all of them just turn face them. Una dey disturb us o. If dem no give us this rice, we go die.